Havar ke hat pong vi kro rong along indeng kep kro ni hang chingromamai kang nipon. Theripo chiklo ni pai kri trok sier ni havar ke hat pong vi kro rong along kro ni hang chingromamai kang nipon. La pente labang so mai along kro ni hang konat pentong nang ki plang lo ni labang ke alang litum seta chichini ni. La se alang litum hin pen kro ni hang chingromamai bipon ang koklo pusi pirang ke thengno ning jedun lo. La pente kupia potma alang litum kroni lip atuma phanke la kroni hang atum chingrum det si kroni lip atuma phanke puthot chingrum pon thupu pusi lam the chipaklang pon an parta kupia pot si alang litum chingrum nang kokma la pen asumar atuma phanseta momor ni anta chichini nang ji pusi bangso mai biponlo an parta phisar phusar atum an setame chichini pon po pusi ningje ponlo. Lapen bangso mai long kopai ki me pena jok chinthong MSC avijit kro setame chitong dun lapen aningkan wang setame kro ni hang chingroma mai long 30,000 mate suri thong kep atangka cherap dun ver pusi avijit kro pen lam the chichak ponlo amaya long sashikala hansepi konglong kro lapen kaprek ke the ki dingatum setame chitong dun pen mai ing samjin pen pechun ponlo. Puluni pen mercheng han se report Kirby Daily News. Nilito hemisi kacing rumah lagi family program ini political program lagi kali lagi isi family program lagi ame hemisi cok ceduan tadi kaki pakai ame mate kro tumpen mama pilo sapuri gelong puthot anikana bang higiding ke mana tu lapen tu 2014 anikana bang ke kapapang nuni mahalay pan kacang mo meh pini makaru so me bang ke nili tapi ni si first time lang nang chitong dun lason na me nilo ate nili nili family kusong tapi ni dak jetong lo so kunana pen makiwang kopi na kolte apuru kimulong lo masih ningarong lo lason injir apurun bola hang tingru mamaya punu apurun dua apurun pai apurun bo hala daksi asap ni dujukha powe krorong indeng kep kurang yang ciru mamai amai pialong ke nilitum cingwa jing sai pon lo pen pining pen nilitum bangso asa yang dai indeng kep anang lelo pasi nilitum powe krorong bangke indeng pohut bensin nilitum ke jan dunceng lo si pini amai da mulit ada nilitum lang mesan lo pasi amai da non jujilang pen dulang nilitum non da kecingwa ponji pen muning konasi ke ponji ma la bahaya lam tan nilitum non cingwa pon hela la sinon nilitum la mari chodet an sin nilitum maya ko do pon fuji la pen nilitum pini makan mesen abudi sore cethan bolong lo la pen nilitum kopai game Chinthong homosti IMC obijit kro tan nilitum long chitong dun lo asi nilitum king chang o pen nilitum ining ta karong ulo la pen ansu sen nilitum kroni hang aham phang kepang tanggung ni panil tong bori pon mala ling talan tante ada pen kopipia sayang deng tong deng paning ne sayang deng bang ke nil tum non la me judal polote heri do ilun kana malindo la ke bang ke mani ko Robina kopi bangi manimka kopi bangi sermon kro bangi la anan chalobon to tang de thi Bong pelai indeng 2013 madidi 8 March pem pini an indeng kep an etum ka cikirla ka thegnam long mang ke lason non bang ke kroni hang aron atanga bang ke mon ke bang ji eprang awi tum han bang ke kroni hang pulo tang te aron atang aron atum kroni hang pu kacing room ke plang bang ke non itum je article selam det poje khok det poje kroni hang ke lason hello kroni hang e plang lason hello non itum awi le chini ni mane cok jam bersama non eprang awe kimi tum han mangke anu tinta kroni hang pu ke la son hen lo pu pacini et po is wet nang pu
ane tinda mane monon next nil sumar tuma kape activity mangke kroni hang e plan ko son bata kitab to kang de lo pulang te o kroni hang e plan ke lason mane cho ino ke lason ino cho karbi tumle semen ta nutin la kuru kaprek ko he lason do ko kami non itum kroni hang mangke improve che thek lo mangke kroni hang non ke anu tin same kroni hang arona tang ke lason isi vet lo o we kemi tu ata ke pachini je pan itum article tok lo asin non itum seminar ke do je pan mangke la election ju date pen 9 Mei Yolong sini tu seminar doji pan ini amailong regulation tok no ngasila seminar ko sini tu hok pon pajela so kita belo kroni hang tum ke plan ke la lo kroni li kroni hang chin ilason hello kroni hang tum ke ada masar kang tu lason nangji kiti ke jang ha de ke dola pen ke cepon tum ke kroni hang lo la pen dola pen kali ke kroni liv lo itu la bang so ni tum ke hok kip mo pio wi sami ola san bate kroni hang lo la te kroni liv lo itu ke pachini dak je pan mangke isia kitab kaselok mon je pan ni tu founder Maipu Josing Krubin mana cicak lo ni tokpo alambang ni tu ron pidang porang sik tak pasi muneng kacing room amai long mangke kroni hang ke plang labang so artikel la kitab bang ke selam pon tet po bisi cirai pon chim pining sing mana no na ke ni tu medi anikan bang ta mane lason cese itu ni tu la kroni hang la su election na aprang adab ne festival aprang ni tu kacing waido ye ni tum tala daga presiden ke ni tu KCS ke Maipu binang mati di KCS mampu ke hala fansi apor adu dam nang ko do ke do ponji ke do ne to do la sing den ke panang le rok lo ase moneng da dopo ngaso ke doi magila se moneng kwan calendar sila mata ni tum non pineng kisi ke dang atangka ahin mangke moneng calendar ke sapa yi fansi di tum bipon ko non mat ke din ase tum la KCS fansi apor adu si hala ni tum Maipu la ke non do chon sinkro hala ke fansi lang apor do mai malak non ta apor cegya un e kaita rutin do ala apor teng mesin tum sidang nang ko jok pol anani la ana ceklo bothor se jina apor ke har la